Halo, jumpa lagi dengan saya di Mas Jo Channel. Saat ini saya Mas Jo Channel akan berbagi tentang sound dan penyedia efek suara di situs-situs penyedia audio yang tentunya gratis untuk video yang akan kita upload. Tentunya Anda penasaran bukan? Tentu kita tahu karya visual bergerak yang menarik tidak hanya dilihat dari video tapi ditentukan juga dengan audio. Oke, sebagai YouTubers yang baik tentu kita jadi editor juga dan mencari sound effect yang bagus pula. Untuk itu Mas Jo Channel akan memberikan gambaran tentang situs-situs yang memberikan background musik dan sound effect yang baik untuk video yang akan kita upload. Mari ikutin hanya di Mas Jo Channel. Check it out. Oke, yang pertama para penonton Mas Jo semuanya, ada yang namanya kompos. Kompos maksud di sini bukan untuk tanaman, tapi untuk menyediakan musik, audio atau efek sound effect. Selain menyediakan audio para YouTubers, kita juga bisa berinovasi untuk mendapatkan sound dan efek di situs ini. Kita dapat mendaftarkan akun di dalamnya. Tentunya sangat mudah kan? Oke, yang kedua yaitu tentang Freezone. Freezone ini situs yang pusat datanya bisa mengupload audio buatan kita. Oke, the next kita lihat Benson. Benson ini tidak jauh dari yang sudah disebutkan tadi, yang tidak jauh dari audio gratis lainnya. Oke, kita lihat apa berikutnya. Jamendo. Jamendo ini tidak hanya menyediakan audio gratis loh para penonton, tapi ada platform juga bagi kreator musik untuk membagikan karyanya. Jadi di Jamendo ini karya kita bisa dimasukkan di sini, yang tentunya nanti dapat bonus dari Jamendo. Para penonton semuanya, ayo semangat berkarya. Situs ini unik, bersifat kumpulan atau grup, bisa disebut komunitas. Hal ini dapat membuat kita menemukan latar musik dari berbagai negara. Setelah mendapatkan akun, kita tentu bisa mendownload semua yang ada di Jamendo. Oke, next berikutnya apa ya penonton Mas Jo semuanya? Yaitu YouTube Audio Library. Ya, tentunya ini adalah situs yang tidak jauh yang sering kita gunakan bagi pengguna kreator YouTube Audio Library. Ini sangat mudah mendapatkan audio untuk video kita. Oke, cara menggunakannya sangat mudah. Anda cukup membuka laman YouTube di Audio Library, kemudian menu dan langsung menentukan jenis musik yang kita inginkan. Musik di YouTube Audio Library ini dapat digunakan gratis tanpa harus menggocek uang kita lebih dalam. Tapi kita harus ingat pada musisi yang telah membuat musik tersebut. Oke, demikianlah para penonton Mas Jo semuanya, gambaran tentang situs-situs penyedia audio atau sound effect yang sangat diperlukan untuk kita, untuk video kita agar lebih menarik. Semua rangkuman tentang situs audio dan sound effect tadi semoga memberikan inspirasi bagi Anda, terutama YouTubers dan kreator yang membuat video-video agar lebih menarik lagi. Semoga apa yang saya sampaikan dari Mas Jo Channel akan memberikan inspirasi bagi kita semua, terutama yang baru membuka laman tentang situs-situs. Mari semangat untuk membangun
audio video di dalam videonya untuk lebih bersamaan lagi, kreatif untuk membuat lebih bagus lagi. Mari maju bersama kita berkreasi, berinovatif agar video untuk channel kita akan lebih maju. Dan untuk para penonton Mas Jo semuanya, terima kasih atas perhatiannya, mohon dukungannya. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Terima kasih. Good luck.